Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an surat Jumu'ah ayat 9 yang artinya, hai orang-orang yang beriman, apabila diseru untuk menunaikan salat di hari Jumat, maka bersegeralah kamu kepada mengingat Allah dan tinggalkanlah jual beli. Yang demikian itu lebih baik bagimu jika kamu mengetahui. Dan Nabi Muhammad SAW bersabda, apabila engkau berkata kepada temanmu pada hari Jumat, diamlah, sedangkan imam sedang berkhutbah, maka engkau telah lalai. Dan barang siapa yang lalai, maka tiada baginya pahala sholat Jumat. Firman Allah dan sabda Nabi di atas mengingatkan kita bahwa 1. Kita diwajibkan menjalankan ibadah sholat Jumat. 2. Di saat khatib menyampaikan khutbah, kita diwajibkan untuk diam dan mendengarkan. Bila perintah ini dilanggar akan membatalkan pahala sholat Jumat kita. Untuk itu marilah kita simak bersama khutbah Jumat yang insya Allah akan disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Halim. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Qala Allah Ta'ala وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت ومن لغى فلا جمعة له. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا أجركم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا أثابكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم قوي الإسلام من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وانصرهم على المعاندين. رب اختم لنا بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Alhamdulillah. Alhamdulillah wahdah.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي نفسي بتقوى الله اتقوا الله في السر والعلن اتقوا الله فقد فاز المتقون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى في قصة يوسف عليه السلام قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أسب إليهن وأكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم Sadaqallahul azim. Jamaah rahimakumullah, mari dalam kesempatan yang sangat singkat ini kita memikirkan satu perkara yang paling penting dalam kehidupan kita, yaitu takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena barang siapa berhasil meraih takwa, sungguh dia orang yang sukses apapun keadaannya. Walaupun mungkin dia tidak punya harta, walaupun mungkin dia tidak punya pangkat, walaupun dia tidak punya pengikut, walaupun dia dalam keadaan tertindas atau dalam keadaan apapun, tetapi berhasil meraih takwa, maka dia orang yang sukses. Sukses di dunia, sukses di akhirat. Sebaliknya, orang yang tidak berhasil meraih takwa, apapun keadaannya, walaupun kaya, walaupun punya kedudukan, walaupun hidupnya bersenang-senang, walaupun banyak kawan, walaupun badannya sehat, maka sesungguhnya dia gagal. Dia orang yang rugi di dunia sampai di akhirat. Oleh karena itu, jamaah Jum'ah rahimakumullah, kita harus terus berpikir bagaimana kita menjadi orang yang bertakwa. Walaupun mungkin ada kesempatan-kesempatan yang baik, kesenangan-kesenangan duniawi yang ada di dalam kehidupan kita. Kita ditawari kesenangan-kesenangan dunia. Kalau ini akan menjauhkan kita dari takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka harus kita jauhkan dari diri kita. Jamaah Jum'ah rahimakumullah, dalam rangka untuk menyempurnakan takwa kita kepada Allah, maka sesuatu yang paling penting untuk kita fahami bahwa jalan hidup setiap orang muslim adalah jalannya sebagaimana jalannya para nabi, jalannya para siddiqin wasyuhada wassalihin. Apa jalan hidup mereka? Jalan hidup mereka adalah dakwah. Qul hadhihi sabili, katakanlah inilah jalan hidupku, inilah pekerjaan pokokku. Ad'u ilallah, mengajak manusia kepada Allah.
ini adalah jalan yang akan mengantarkan orang beriman menjadi orang yang bertakwa. Jamaah Jum'ah rahimakumullah, karena ini jalan hidup kita, maka kita harus melihat, harus mempelajari bagaimana kehidupan para nabi, kehidupan para kekasih Allah. Itulah yang harus kita contoh. Jamaah Jum'ah rahimakumullah, pernah satu masa Rasulullah SAW menghadapi situasi yang sangat sulit, yaitu pada saat Rasulullah hijrah ke Taif. Apa yang terjadi? Beliau diusir, dilempari batu, disakiti. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan pelajaran kepada Rasulullah SAW dengan memberi cerita tentang satu surat yang isinya lengkap tentang perjalanan hidup seorang nabi, yaitu Nabi Yusuf alaihissalam. Di antara yang ada di dalam kisah Nabi Yusuf alaihissalam, Nabi Yusuf menghadapi situasi yang sulit, dibawa oleh kakak-kakaknya, dipukul, ditendang, sementara beliau tidak tahu mengapa saya dipukuli, mengapa saya ditendang. Masya Allah, kadang-kadang umat Islam menghadapi situasi yang seperti itu, tapi jalan umat Islam harus tetap mengikuti jalan para nabi. Kadang-kadang justru itulah yang nanti akan menjadi sarana di mana Allah akan memberikan kemuliaan sebagaimana yang diberikan kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Justru akhirnya Allah menjadikan raja, dan pada saat itulah Bani Israel mulai dimuliakan oleh Allah dengan dijadikan raja. Jamaah Jum'ah rahimakumullah, apa yang terjadi? Kesulitan yang amat sangat dirasakan oleh Nabi Yusuf. Dipukuli kakaknya, ditendang, dimasukkan ke dalam sumur. Beliau menghadapi situasi yang berat, tetapi beliau tetap diam dan tidak pernah mencaci maki kakak-kakaknya. Masya Allah, luar biasa Nabi Yusuf. Setelah itu apa? Allah berikan kemudahan kepada Nabi Yusuf mendapatkan tempat yang mulia di Mesir, tapi di situ ada godaan. Ada godaan yang berat. Sebagai seorang pemuda ini godaan yang amat sangat berat. Beliau tolak. Bahkan Nabi Yusuf alaihissalam selamat dari seorang wanita yang merayu di dalam kamar. Beliau ditawari lagi sebuah kesenangan duniawi di tengah-tengah wanita yang banyak, maka beliau tetap menolak, bahkan mengatakan Rabbis sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilaih. Ya Allah, wahai Tuhan kami, as-sijnu ahabbu ilayya, penjara lebih kami sukai ya Allah daripada apa yang mereka ajakkan kepada kami. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna, kalau engkau tidak menyelamatkan kami dari tipu daya mereka, maka pasti kami akan terperdaya. Asbu ilaihinna wa akum minal jahilin, dan kami akan menjadi orang yang bodoh, menjadi orang yang salah. Jamaah Jum'ah rahimakumullah, orang-orang yang misinya dakwah, setiap orang Islam tidak boleh terperdaya. Setiap orang Islam harus menguatkan tawakalnya kepada Allah dan pasrah dirinya kepada Allah, dan terus memegang prinsip-prinsip kebenaran, prinsip-prinsip ketaatan, prinsip-prinsip takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah mengabulkan apa permintaan beliau. Jamaah Jum'ah rahimakumullah, akhirnya beliau dimasukkan dalam penjara. Apapun yang terjadi, masuk dalam penjara, beliau tetap membawa misi, yaitu dakwah. Tidak pernah beliau tinggalkan
dakwahlah yang ternyata menyelesaikan masalah. Dia menolong orang-orang lemah. Ditanya oleh 2 orang yang masuk penjara bersamanya tentang mimpi-mimpi mereka. Beliau menjawab dengan penuh dengan kasih sayang. Tapi di tengah-tengah beliau menjawab, beliau juga memasukkan nilai-nilai keimanan. Dakwah beliau sampaikan. Beliau berkata, "Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah." Kami tinggalkan agama satu kaum yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap orang Islam harus terus menanamkan keimanan, keyakinan kepada kebenaran Islam, ditanamkan. La yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Kami tinggalkan satu kaum yang tidak iman kepada Allah dan hari akhir. Dan beliau menyampaikan, wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ismail wa Ishaq. Kami mengikuti agama yang dibawa oleh agama nenek moyang kami, yaitu agama Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishaq. Mereka semuanya menyembah Allah Subhanahu wa taala. Lalu Nabi Yusuf mengajak mereka untuk iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Arbabun mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahar. Apakah Tuhan yang banyak lebih baik daripada Tuhan yang satu, yang maha perkasa? Di dalam penjara, dalam keadaan apapun, tetap berdakwah. Orang beriman, orang Islam, apapun keadaan dia, pada waktu dia pergi ke pasar untuk berdagang umpamanya, dia niat untuk dakwah. Jadi polisi, niat untuk dakwah. Jadi tentara, niat untuk dakwah. Jadi pegawai, niat untuk dakwah. Jadi karyawan, niat berdakwah, mengajak orang kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang terjadi pada Nabi Yusuf alaihissalam? Akhirnya beliau diantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai kepada raja. Raja pun meminta bantuan kepadanya untuk mentakbir mimpi. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala menempatkan Nabi Yusuf sebagai raja. Inilah Allah Subhanahu wa taala. Tapi menjadi raja bukan tujuan, bukan kepentingan, tapi jalan dakwah. Walaupun tidak berpikir tentang kepentingan kedudukan, kepentingan tahta, tapi akhirnya Allah berikan kekuasaan, walaupun itu bukan tujuan. Tetapi perjalanan akhlak yang harus terus dijaga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah mendapatkan kisah tentang Nabi Yusuf, maka Rasulullah mengatakan bahwa surat Yusuf adalah surat yang apabila dibaca, setiap orang yang susah akan hilang susahnya, setiap orang yang sedih akan hilang kesedihannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam dakwah diusir, disakiti, dihibur oleh Allah dengan Nabi Yusuf, kisah Nabi Yusuf. Setelah itu dihibur lagi oleh Allah dengan Mi'raj, dengan Isra Mi'raj, dibawa oleh Allah bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jamaah Jum'ah rahimakumullah, apabila orang beriman kepada Allah, mengambil jalan dakwah dan terus bertakwa kepada Allah dalam dakwah, dan terus sabar, terus memiliki akhlak yang mulia sebagaimana akhlaknya Nabi Yusuf, akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak menyalahkan orang Taif, mendakwah bahkan mendoakan orang Taif. Apa yang akan terjadi? Allah muliakan, bahkan Allah berikan kemuliaan yang setinggi-tingginya. Disuruh naik ke langit pertama, langit kedua, langit ketiga, sampai langit ketujuh, bahkan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita dibimbing oleh Allah untuk terus berjalan meniti jalan yang diridhoinya, mengikuti jalan para kekasih Allah, mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita dimasukkan dalam golongan orang-orang yang mendapat nikmat
dan nanti berkumpul dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ja'alanallahu wa iyyakum minal faizin al-aminin wa adkhalana wa iyyakum fi zumrati ibadihi salihin. Inna ablaghal kalami kalamullah wa biqawlihi yahtadil muhtadun wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. اللهم صل وسلم وزد ودم وانعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. الحمد لله رب العالمين وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن محمدًا رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي نفسي بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلن. اتقوا الله فقد فاز المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك لبيك اللهم وسعديك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وكفر عنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأصلح ولاة المسلمين وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم ووفقهم للعمل بما فيه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخوان المسلمين في إنديا
Allah wansur ikhwanal muslimina fi Rohingya, wansur ikhwanal muslimina fi Palestin, wansur ikhwanal muslimina fi anha'il alam birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aktubis salamata alaina wa ala ahli baitina wa dhurriyyatina fi dinina wa dunyana wa fi akhiratina innaka ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.